enw'r stori yma di buddugoliaeth Pen-blwydd. Bora oer oedd hi, ond dim digon oer chwaith. Digon oer fel mod i'n crynu mewn hos law dyna, ond dim digon oer i boi racers gael ffenestri Saxos a'i ffistas wrth bwmsio lawr Cowboy Road i gyfeiliant bwm, bwm, bwm misel. Mae disgos teithiol hogian i ardegan yn wyllio ar yng ngora, ond am 5 munud ar 20 wedi 7 yn y bora. Oedd hi fy ge? Pam ydych chi byth yn gweld Classic FM full blast yn dod allan o ffenestri ceir, tybed? Pam mae beat fas yn donog ydi bob tro? Do'n am hwyliau gwych ac na'n barod felly, diolch i'r brecwast bas. Ond pan ddechreuais i gwybod sŵn camu bysiog yn agosau tu ôl mi, y math o sŵn camu cyflym a fysa'n digon i mi lenwi fy nefon sy'n hwyllwch hanner nos, ond sydd yn digon diniwed yn lled dywllwch hanner awr di 7 y bora. Diniwed efallai, ond di angen hefyd. Ond cyn i mewn cyfle i droi rownd a rhoi edrychiad beth iawn ti fel ti'n neud na, tan anodd yn hysgod heibio mi mewn un symudiad slick a fydde ddim allan o'i le yn Silverstone. Efallai mae hwyr ei waith oedd y milgi, ond roedd o'n newydd yn gwneud camgymeriad mwyaf ei fore. Dwi'n gerddwr cyflym, da chi'n gweld. Dwi'n cymryd peth bolchder yn y ffaith. Does dim rhaid i neb fy ngoddiweddu di, fi yw'r goddiweddwr. Mae rhaid mod i'n dod o sioc achos fe ddigwyddodd hyn o gwmpas ysbyty Dewi Sant ac erbyn y bystop ar ôl goleuadau traffig ar llaw, roedd gan y cnaf 10 llaeth braf o fantais arna. Ond erbyn i ni gyrraedd y maes Pebyllia ar wylod Cathedral yr Oed, roedden nhw'n dechrau ennill arno fo. Morning campers, meddwl fi'n sydyn, ond roedd pethau pwysicach yn occupio yn y meddwl i ar y bore arbennig hwnnw. Fe lwyddodd o'i groesi'r ffordd yn ddigon dilol, a mi nes i gothi golwg arno fo am ychydig eiliadau, wrth i 2 fys a lori fe rwystro a croesi fy hunan. Ond o'r diwedd fe ddaeth yn hyfle a croesais yn cwym. Roedd o'n hillach ar y blaen yn naw ac roeddwn ni'n benderfynol o'i ddal. Roedd o'n dal, ond efo ganddo goesa hercio roedd fy nechneg gerdded i yn un llawer gwell. Erbyn i ni groesi'r taf, roeddwn ni'n gallu deud i fod o'n gwegian. Roedd y twpsyn wedi cychwyn yr ei gyflym a doedd o ddim yn gallu cynnal o safon uchel oedd o'i hun wedi osod. Dwi'n siŵr bod o'n gallu'n heimlo fi'n anadlu ar ysgwydd erbyn hyn, ac mae rhaid i fod o'n dechrau i faru fy heriau. Ond doedd o ddim yn math o foi oedd am roi'r ffidil yn y tôn hwyr, ac o'n i'n parchu hyn. Ceisiodd gyflymu ei gam dychem, ond hwnnw chi a fi, doedd i racing line o ddim yn wych. Ac o ganlyniad, oeddwn ni'n ennill rhyw gam neu 2 bob tro, roedd rhaid i ni'n 2 blethu heibio rhyw gwpl oedrannus yn meddiannu'r palmant, neu chi yn dau fechennog am dro. Wrth i ni agosau at yr angel, roedd y ras yn poethi. Dwi'n gwybod hynny achos fe oedd y 2 o'n i heibio 1 tew o loncian. Hynny yw, 1 tew o loncian yr un cyfeiriad â ni. Erbyn hyn, ro'n i'n gallu aroglu chwys o y cyfaill yn y ras yn ei loncio'r tew. Ac wrth i ni'n ddynesiad y goleuadau traffig o lan y castell, gwnaed y sef collwr ei gangymeriad olaf, sef defnyddio man prydol i groesi. Mi fysa rai yn galw fy symudiad nesaf fi'n hirchlig a heriol, eraill yn ei alfon beryglus a gwirion. Ond mae'r reswm pan fod rhai o'n hyd gerddwyr Americanaidd ar y gylchdaeth pwer gerdded i gwaith rhyngwladol yn fy ngalw i'n Gwilym Dwyfor. Gwelais yn hyfle dosbarthu Dempsey's a mynd amdani. Dipyn o gambl efallai, ac yn sicr oedd gyrrwr y Caerdydd bus a ddi bron am y lladd i ddim yn ffan enfawr o'r symudiad. Ond talodd ar ei ganfed achos pwy gynhyddodd y Santes Fair gyntaf, ond my fi, wrth gwrs. A fel o'n i'n cyrraedd yno, gallwn weld rhywun yn croesi'r ffordd yng nghornol y llygau, ac roedden ni'n gwybod yn iawn pwy oedd yno. Treuais i edrych arno ac edrychodd i fyw y llygaid yn llawn cywilydd a siom. Nodes yn hen gyfeillgar, a dath y 2 ohonom i ryw fath o gytundeb myd. Dim ond hanner eiliad gymerodd yr holl beth, ond roedd y hanner eiliad honno yn digon i mi egluro. Mae fi yw brenin pwer gerdded i gwaith o'r llefyn Caerdydd. Ac yn digon iddo dweud. Digon teg, na ddim gwneud hynna eto. Roedd yn teimlo fel ysgwydd llaw ac efallai cyfnewid cysau. Ond
penderfynu peidio nes i. Dim achos mod i'n ystyried fferio dillad efo deithriad ar ei hel satisfying beth od i'w wneud, ond achos bod i'n oer fel dydys i yn y dechrau. Ac achos i fod o wedi bod yn chwysig yn dipyn hefyd. Doedd dim amdani felly ond barhau gyda fy nhaith i ddilasu'r gwaith, heb unrhyw fath o braf na momento fuddugoliaeth. A dyna pam dwi'n hynod falch bod Llenyddiaeth Cymru wedi trefnu'r dathliad ar y cyd yma heno. Nid yn unig i ddathlu Pen-blwydd Taliesin yn 100%, ond i ddathlu'r ffaith mod i, rhyw bythefnos yn ôl, wedi cerdded o Canton i dre yn gynt ar y wai arall.